Ezame nasionál sai sukat ida ba estudante nia susesu durante tinan tolu iha prosesu ensinu-aprendizajen nian. Iha abertura ezame nasionál iha Eskola Sekundáriu Jerál Baki Reoa, Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál hateten, durante ne'e estudante sira tuir ona prosesu ensinu-aprendizajen tinan tolu nia laran, ho ezame nasionál ne'e mak atu determina estudante sira-nia estudu iha ensinu báziku nian ba ensinu sekundáriu jerál no tékniku vokasionál, tanba ne'e depende ba estudante ida nia esforsu no koñesimentu ne'ebé mak durante ne'e sira hetan ona husi profesór sira. Ha'u hanoin hotu-hotu preparadu, bem preparadu, né? Preparadu para vijilánsia di'ak, estudante sira estuda tinan tolu, habadak ba loron tolu. Signifika katak loron tolu mak deside ona ita-boot sira, liuliu alin sira, nia futuru, liuliu iha nonu anu ensinu báziku, no mós décimo segundo anu ba ensinu sekundáriu tékniku vokasionál. Tanba ida-ne'e, tenke foku ba estuda, tanba susesu ne'e iha ita-boot sira-nia liman rasik. La iha susesu husi ema seluk. Ne'e mak presiza tenke prepara an di'ak iha uma durante loron tolu ne'e, atu nune'e imi bele mai halo kompetisaun di'ak iha prosesu durante 3 dias. Aleinde ne'e mós autoridade RAEOA hateten, ho ezame nasionál ida-ne'e sai sasukat ida ba estudante sira-nia koñesimentu atu kontinua ba ambiente foun iha universidade sira, tanba ne'e presiza dezenvolve setór edukasaun sira iha rai-laran. Ita-nia alin sira, imediatamente depois ezame ne'e, sira sei tama ba ona ba iha nivel tersiária, nivel edukasaun universitáriu i diretamente balu sei ba ona kampu traballu. I ohin ezame ona, quer dizer que fulan oin, tinan oin, númeru barak sei tama ba kampu de servisu ne'e, iha ambiente foun. Balu serteza sei kontinua ba universidade, nivel edukativu, i balu ne'ebé ke aproveita situasaun ne'e. Ita-nia eskola sira la'ós iha ne'e de'it, ita iha problema iha rai ona tinan 10, kestaun jestaun ba patrimoniál. Eskola sira-ne'e patrimóniu ida ke governu tenke tau matan haree. Ita uza hanesan sasukat ba ita-nia kriatividade, ita-nia inovasaun, pensamentu, inovasaun krítiku, hahú husi eskola báziku sira hanesan ne'e. Daudaun ne'e totál estudante iha rai-laran husi ensinu báziku nonu anu hamutuk 20.000 resin, no ensinu sekundáriu jerál 25.000, no tékniku vokasionál hamutuk 3.500 resin. Lamberto da Silva, GMN.